も今そうなんです、持ってこれていないんですけど、皆さんもぜひ後でちょっとね。大画面で見せたいぐらいで、そうか、前作は自分で作って。そうなんです。ライザがもともとすごい大好きで、そうなんかもう作って太ももがすごい子だって思って。それで公式レイヤーになったってすごい幸せなお仕事。本当に。ありがとうございます。ありがとうございます。持ってきてくださいました。すごいですよね。本当に一瞬じゃもったいないくらいすごくないですか、杖。そうですね、これ60万ぐらいで売りません？なんか量産して。今等身大ライズ売ってますから、ぜひ皆さん買ってください。はい。ありがとうございます。今日はね、他にもいろいろこう写真を初公開。ここで、その写真の方を見せていただけるのかな。これ素晴らしいですね。この間撮影してきたんですよ。でなんかそのテーブルの上とかもすごい細かくセッティングしてくださって、よくカゴの中に入ってるやつを見てほしいんですけど、なんとウニが入ってるんです。本当だ。これはウニなんですね。栗じゃなくてウニの方なんですね。でこの日すごい晴れて撮影日和ですごい撮影も楽しく、あともう私の腰ぐらいの大きな樽まで借りてきていただいて、本当このぐらいでした。大きい樽借りていただいたりとか、すごい制作の方のこだわりも詰まった撮影だったんです。すごく。今日はね、これまだ見せていただきます。Well, I'm still lagging. So welcome guys, it's Metlor GM and I'm lagging. っていう本を読んだりとか、その手前に4色のなんていうんですかね、瓶を置いたりとか。I'm not sure if it's the AAG that's the platform. It is new camera and new lighting. 中和剤ですね。中和剤。なるほどね。そう、太ももも結構意識してカメラマンさんの方に太ももは入れてもらうようにしたりとか。いいですね。そのね、ゲームプレイした人ならではのねオーダーですよね。これですね。太ももこだわって撮りました。And we're just watching some lewd pictures right here. 心の声が漏れすぎだね。Highly lewd. ありがとうございます。素敵ですね。This is Nami or Koei Tecmo's. でもそれはおいおい公開されるんですよ。I believe this is Koei Tecmo's presentation. Atelier Reason. スタジオに登場でした。ありがとうございます。引き続きちょっと残っていただいて、次のコーナーに参ります。いおりさんと鳥のものさんにですね、キャンペーンのご紹介。Pardon the lag because of smart. いおりさんから。You can watch it also. You can just listen while you watch. 秋葉原で開催されるおもてなしフェア2022。You can watch it on YouTube actually. 開催期間は10月1日から10月25日まで。キャンペーン期間中に And there is no translation though. 以上買い物されたお客様に抽 It's 選クイズ Tokyo をプレゼ Game ントします。 Show and 1等3000円の some shows have translations while others do not. This is one such 秋葉原の instance. 街の中にライザがたくさん登場します。また実施期間中は So 素 we 敵 take な it at 景 face 品だったり value. 秋葉でライザ2キャンペーンも実施しますので、皆さんぜひ秋葉原に遊びに行ってください。ありがとうございます。続いて鳥田門さんからお願いします。はい、私からは昨日からスタートしたこちらのキャンペーンを紹介します。ライザ2を予約したキャンペーン実施中です。開催期間は10月4日までです。アトリエ公式ツイッターをフォローし、ハッシュタグライザ2予約した後、ライザ2への期待コメントとともにツイートすると、投稿した方の中から抽選でオリジナルアトリエ&ライザグッズをプレゼント。はい。樽。はい、実はこの樽もね商品なんですよ。はい。しっかりしてますね。はい。なんかさっきサインさせていただいたんですけそど、う、みんなのサインがしっかり木なんですよ。本当の樽でした。これね、皆さんのサインが入ったやつぜひ予約して楽しみにしているなどをツイートするともらえるんで、はい。なんかインテリアとしてなんか蓋が開くそうなので中に物も入るそうです。はい。さらにこちら、Like I'm setting スライドお願いします。something.
今年もライザのアトリエ日本海外でイラストやコスプレを募集中です。開催期間は10月31日まで。たくさんのイラストそしてコスプレ写真をお待ちしています。今年も鳥田物賞があるんで選ばせていただくんで今からとても楽しみです。はーい。コスプレの写真もツイートって書いてあるんですけど、すごい見たいです。ライザさんのコスプレたくさん。そうですね。他の方も本当に。私も本当好きで自分でコスプレを始めたので、もう皆さんとそのお話もしたいし、なんなら合わせとかしてみたいんですずっと。だからもう皆さんの写真が投稿されるの今からすごく楽しみにしてます。There's a new level of challenge for LTE 2020. 続いてのコーナーはライザのアトリエ生放送ではおなじみの And stream and watch YouTube at the same time. ありがとうございました。ありがとうございました。 You can tell from my monotonous voice that I'm pissed off. 土屋明のガストショップグッズ紹介ということで今土屋さんに入って There's the sequel, by the way, if you want to know. It's Atelier Riza 2. I think the first title was Atelier Rize. 入っていただきました。 The sequel as Riza. 土屋さんの自己紹介 Atelier Riza. はい、皆さんこんばんは。 And 土屋明です。 one reason why it sells is because the main protagonist is thick, 大家晚上好。 and weebs flock to thick characters. 中国語ねすごいこだわってイントネーションとかさっきリハーサルの時がすっごい流暢だった。 I do have a copy of the original one, すごい緊張するん but ですよ。 the そうですよね。 I don't know. I don't know if I'm gonna play it. JRPGs are usually grindy. 野口ゆいです。はい、皆さん。 How great I'm lagging. ライザシリーズのグッズを販売されているガストショップですが、ライザのアトリエ2の販売もスタートしました。その中から今日はですね、はい実物を土屋さんにご用意いただいています。はいお願いします。というわけでね、早速ライザのアトリエ2のね目玉商品の方から紹介したいと思います。お願いします。はい。今ね、TGS の特設サイトの方でこちらの方をですね、はい、予約を開始しております。こちら書き下ろしですね。上か紐が。はい。でこちらのですね、別バージョンがバスタオルになってるわけですね。はいこれ等身大バスタオルですね。こちらです。 Upload cannot keep up with the download. 大きいでしょ。はい。といういやすごい。すごい。で、 Yeah, that's それ etchy. と同じものがですね。 Now you know こちら why it sells. ソフィーのアトリエですね。 You know why that ソフィーのアトリエの方 sells. も同じようなビーツタペストリーと、そしてバージョン違いのですね。 Main protagonist is that one, the brown-haired girl. という形になってるんです綺麗にね。色が出て印刷も素晴らしいですね。はい。で、アトリエ以外でもですね、サージュコンチェルトデラックスというね、こちらのイオンちゃん、はい、こちらこちらもですね、まだグッズの方がですね、ちょっとごめんなさい、サンプル間に合わなかったんですけれども、このようにですね、2バージョンで用意させていただきました。はい。という感じでですね、かわいい。はい、このような It is going on mature 書き下ろ levels. し満載なんですね。いやはい。で、それ以外にもですね、このようなグッズが Little 存 lewd 在しております。はい。で、ガスト聖地巡礼ノート、レンチキュラーカード、これ立体に見えるカードですね。で、缶バッジ着せ替えクリアファイル3枚セット。で、アトリエシリーズ、心に響く名言ランダムクリアアクリルチャームですね。これ、名言といえばあれですよね、アトリエは。And there's also a Capcom separate stream on Twitch if you, but that and that's in English if you're interested. But it's focusing on Street Fighter at the moment. Probably the final season of Street Fighter. でさらにですね、はい、今回ですね、特典などもいろいろご用意しております。 That is intermittent as usual. はい、まずですね、グッズ購入特典として5000円以上で特製ウェットティッシュ、1万円以上で特製サコッシュですね。そしてさらに壁紙やグッズ購入でコースターがもらえるというね、シリアルコードもこちらに掲載してますのでね、ぜひこれ入力してご購入ください。 Just で shopping. 特設サイトの名称がですね、ガストショップ秋の祭典 with TGS2020 オンラインになってもガストショップ出張所は不滅ですの。長い。いや長いよね。でも普通にガストショップって入力していただければいけますので。なんだ。いけるんです
ね、それも。もちろんもうアクセスはもう完璧にしておいてありますから。そうですよね。はい、何のためのタイトルだっていうことは言わないのでね。はい。言わないです、それは。という。はい。あとですね、こちらも情報ですね。はい。今ライザのアトリエ1です。今2のお話ずっとしてますけども、ライザのアトリエが Steam でですね、1日限定。So the original game also named Ryza. I recall Reese. そうです。さっきですね、何時だろう、18時ぐらいからなので、明日の18時ぐらいまで。はい。 39, well, we can pretty much guess here. 39% off on Steam for. Wait, isn't that 70% off for 24 hours? That's what I read. My Chinese may suck, but I think I read 24 hours there. 今欲しいって言っとけばもしかしたらもらえるかもしれない。そんなことないですか？でも私、でもこれちょっと隠して持って帰ろう。これめっちゃいい。それじゃあ後ほど差し上げます。いやダメあげちゃダメ。ちゃんとお金出して買わなきゃ。だって見てくださいこのほっぺ。いやこのね赤ほっぺ。めっちゃすごい。大体同じぐらいの美味しい大きさになってるんですよ。本当だ。これ等身大って等身大ですから。そこすごいこだわりポイントです。すごい。黒いすごい。赤いほっぺ最高すぎる。最高。最高。私アクリルチャームが欲しいです。アクリルチャームね、全員分でもういろんな各種タールを。いやそうあれめっちゃ。Super thick protagonist. そうですよね。めっちゃ嬉しいと思います。ぜひ。はい。またこちらお送りしますね。シャカシャカシャカ。やったー。かわいい、綺麗。もちろんですすごい。もちろんですよ。いやいや甘すぎるちゃんと買ってもらいましょうよ。はい。はい、というわけでですね、 check my ラ chat ストショップではですね、これからもいろいろとねグッズを充実して Sometimes まい in ります OBS ので、ぜひ it 画面にチェッ busts クしていただけると嬉しいです。はい、今日はありがとうございました。土屋さんありがとうございました。はい、ということでね。You didn't get to see the trailer. Well, you can watch it on YouTube anyway. 近づいてきましたけれども、It's more of 最後にですね、That's more of my reactions and commentary. さんとよりさんからしたいと思います。はい、ではスライドをお願いいたします。 I lowered the quality intentionally because the mobile data can't keep up with 720p stream and watching on YouTube. 価格は税込み8580円となっております。 Oh, that's about 4,000 in our currency. 発売予定です。 What? そしてこ 4,000? んな特別版もあります。プレイステーション There must be something wrong with the price. 8,000 yen? It must be a package. Deluxe edition? 価格は税込み Collectors? 11,935円です。はい、さらにこちらです。はい。プレ Yeah, ミ look ア at that. ムボックスにさらにご覧 Summer の豪華グッ cosmetics. ズを加えたスペシャルコレクションボックスも同時発売いたします。価格は税込み 26,873 円となっております。そしてどれもこれ I'm も just 全部 opening my 欲しいという restream 方は chat こちら here. Phone. 豪華絢爛GS ギャラクシーごめんなさいギャラクシーコンボセットです。鳥田物さんの書き下ろした B2 タペストリーがついたガストショップの豪華絢爛 GS ギャラクシーコンボ The セッ hot トをお勧めいたし waifu ます。 main 価格 character. は税込み 41,173 円です。はい、そして早期購入をしてくれた方にはこんな特典があります。はい、早期購入特典は超豪華7人のサマーファッションコスチュームセットですね。パッケージ版は初回生産分にシリアルコードが封入されていますので、こちら欲しい方はしっかりと予約をしてくださいね。さらにそうだ私なんだかちょっと暑くなってきたような気が夏ですね。夏ですね。 Please do not strip live. 暑い気がする。さっき Hey, スタッフが暖房つけたん don't ですよ。 strip. I'll be censored. I might get banned or something. ああ、そっか、サマーバージョン。皆さんこちらですよ。そうなんです。実はちゃんとこうなってるんだ。こうなってます。 That's a really short short. 赤いところもしっかりとすごい。 I believe she's the official cosplayer. There's such a thing in Japan as official cosplayers for specific characters. いやしょうがない。暑かったからしょうがない。そうですね。いやもう本当これぜひゲットしてほしいゲームの中で。はいゲットしてください。皆さんぜひお願いします。はい。そしてさらに
前作セーブデータ連動特典として前作のライザたちの衣装で遊べるオールドルックコスチュームセットもあります。まだライザを遊んでいない方はぜひ今のうちに遊んでオールドルックコスチュームもゲットしてください。Digital Deluxe 30%. No, that's for Steam. What was the 70%? So the 39% is 本 for 日公開されたクラムボンさんの主題歌も入っております。こちら Tomorrow. ぜひチェックよろしくお願いいたします。 Tomorrow is September 本当に 27. ね、こういうものは絶対予約しとかないとね、後から手に入れるの絶対無理です。そうなんですよ。一撃で売り切れますからね。はい、すぐメモっといてくださいよ。はい。野口さん、いおりさん、ありがとうございました。そしてここでですね、いつの間にかお戻りになっている細井プロデューサーから重大発表があります。大きなお知らせがございますのでスライドお願いいたします。はい、ライザーのアトリエ2は PS5 版も発売決定いたしました。おお。12月3日発売予定で So the PS5 price is 4,000. デートにも対応しておりますので、ぜひですね、 That's not こち right. らも注目していただければと思います。 Yabai, that's not right. 高対応で買っといて、そうです。後からアップロードできる。はい、アップグレードできますので、アップグレードできる。 Excuse me? はい、ぜひねこちらもチェックしてください。はい、じゃあ本体もし手に入らなかったらとりあえず4番で。はい。ありがとうございます。嬉しいサプライズです。PS5 版は週明けの月曜日朝から順次予約を開始いたします。ということでですね、駆け足で I 参 may りま not すが buy ライ the ザーの PS5 終了のお時間 on が launch 近づい date てまいりました because I don't really like the ライザーのアトリエ games. 失われた伝承と秘密の妖精の発売を楽しみ They に don't お待ち really ください。 interest me. そして本日のゲストの皆様のサイン入りポスターが当たるキャンペー Hey, ン what's up, Yaji? どしどしご応募ください。 So far, the net is stable for now. I lowered the resolutions though. And we're trying to decipher Japanese. It's Tokyo Game Show, premiering all the upcoming games, which is specifically catered to Japanese audiences. But yes, we can watch, and a lot of streamers also are watching it for the upcoming games. There will definitely be English versions of promotions for these games, but some of these are just a head start, so some are world premieres of the games. So the first one that we've seen is Atelier Ryza 2, the sequel game to Atelier Ryza. And because the main protagonist is thick, it sold well even in the West. So they made her thicker with more cosmetics, and now she's even more attractive to, I wouldn't say weebs, but for the general audience, to bait you into buying. So now we're waiting for, this is the Breath of the Wild 2 premiere. Koei Tecmo's presentations last until 10 o'clock. Wait, 10 o'clock Japan time. For us, it's 9 p.m. We have another hour, but the presentations last for every game is like 50 minutes each. So now we're in the interim. Not necessarily earlier for Japan. Well, there are some games that are released earlier, especially if the game is Japanese made. So usually they have advantages like special cosmetics, better packages, like figurines added. So they have extra incentives for Japanese players or Japanese games. So most of these are made in Japan. So they're more biased towards the Japanese audience. We're just watching to salivate. No, just kidding. Just watching to know ahead of time the upcoming games. And also checking the other console. So I'm also gaining perspective on the other consoles. So
maybe they're worth buying. But for now, the PS5 is not really my priority because of the launch titles that are not as impressive. Well, the PS4 launch titles sucked, actually. I just got baited by the hype. I bought Killzone with the day one PS4. It was a pretty short game. So we can actually... Well, I don't want to mess up my live broadcast. I don't want to mess with the current configuration. I might lag. But I do want to check side. I think I lagged there. You can try. Yep, I knew it. I knew I lagged. I tried to mess with anything. This is the one from Capcom. It's on Twitch. Oh, it's Monster Hunter, I think. My download speed can't keep up. I put it to 160p. I'm still lagging on the upload side. Not really a fan of Monster Hunter. Wow, that was just the first trailer for the game. So we were wondering what kind of game Monster Hunter Rise is exactly after seeing that. So let me tell you. So our main focus on Monster Hunter Rise is making use of the portability of the Nintendo Switch, which allows you to kind of pick up and play the game wherever you want, whenever you want, and with anyone you want. But I also go into more detail later, but the Rise in the title refers to the freedom of movement that the player has. We thought a lot about what to kind of do. And you'll be able to see a lot of this when we play later. But you're able to really jump upwards and use the wire bug to climb to all sorts of places. So that sort of Rise is something that we wanted to bring into the title. So, now, from here on, Ichinose and I will tell you what kind of game Monster Hunter Rise is going to be and what kind of features it's going to have. So let's start with the new player actions. We have some images for you on the screen. Not sure if Rise is a Switch exclusive. Something called the wire bug, which allows you to give all sorts of new actions. So as you can see, this not only lets you scale steep cliffs and reach high places, it allows you very quick movement. And as you saw in the trailer, it allows you to combine it with your weapon for a variety of spectacular attacks. So that's, it gives Monster Hunter a completely fresh hunting experience in this Rise. So the wire bug allows for a variety of new actions. So in this one, gives you all sorts of things that you can do, and that increases your options in combat.
It also gives you a lot more traversal options and the game a much faster pace. And you can see the difference. Like another thing that we did is the difference between the camp and the locales that you visit. There is no borders in between them, so you can go straight into the action. So now we'd like to introduce a new locale. I'm lagging it. This one's called the Shrine Ruins, which is kind of like an old temple that's been ruined by the time. It's a ravaged field leftover with old buildings. You'll actually be able to see this a little bit more up close during some live gameplay in a moment. I'll just check on my phone real quick, my hotspot I phone. can't wait to which see is it. not so hot in right that now. trailer, it also included something else, right? A new, I think it was a buddy, right? It looks new, right? Can you tell us a bit more about that? So this new type of buddy is known as a Palamute. So Palamutes actively coordinate attacks with a player. And you can even, I think like, just like you're saying right here, you can ride on their backs to move quickly around the map. They're invaluable allies in and out of combat. So while you're riding a Palamute, you're allowed to move around freely. And your hunter's stamina, normally without the Palamute, your hunter's stamina would increase, but when you're riding a Palamute, your hunter's stamina doesn't decrease. So you can run across each area, explore to your heart's content. Also, while you're riding a Palamute, you can also use some items and do some actions like recover your health, and we'll show you a little bit of that later. Wow, it's really nice how it is because you can just move around on the back of the Palamute. And of course, Palicos are back too, right? And he says, of course, it wouldn't be Monster Hunter without them. So I guess it became better. So obviously this time we have these Palamutes as well, but for this time, we also have Palicos, of course, and when you're playing solo play, you're actually able to bring two buddiesゲームショー2020ゼルダ無双薬剤の目視録スペシャル生放送をお送りしてまいります。 MC を務めます青木瑠璃子です。よろしくお願いします。 This is Breath of the Wild 2. Lagging again. Time I do something loads. Hey, 私もタンダのシリーズのファンなので、今日は皆さんと同じ目線でやっていこうと思うんですけど、先に打ち合わせで言われました。私が言ったことに対して答えられないこともあると。なので皆さんのコメントも見つつやっていきますけれども、本日はですね、ゼルダ無双薬剤の目視録をご紹介いただくお二人ご紹介します。まずは。はい、光栄テクモゲームスプロデューサーの林陽介です。よろしくお願いします。I think one of the problems in the game industry right now is too much recycling of ideas, too much remasters, the remaster culture in the gaming industry. Like they're running out of really unique ideas in games, new IPs. There's pretty much a shortage. Only indie developers are actually making the effort. So you can tell from the management side of things on the bigger companies that they're afraid of risk. There's too much risk involved when trying to create a new IP. So they would rather just create sequels, remasters. And if they have the budget, remakes. But essentially the idea is still the same. They're just recycling.
々自身で、まあ、言い方あれですけど、まあ、勝手にこうお祭りゲームとして作ってきたゲームを今回は、いろんなキャラクターが出てるそうですね、はい、オールスターゲームでっていうことです。今回はブレスチームの皆さんとですね、一緒に開発してきたっていうのが、my chat didn't refresh と here. ても、はい、嬉しいです。いやもう最初私もタイトルを見たんですよ。はい。ネットで。はいはい。その情報発信と同じタイミングで。それでと思って見たら、グラフィックもみたいな、なんか前作とか結構本当に。そうですね。まあ我々の光栄テクモっぽい感じのグラフィックだったんですけども。すごいなんかもう。そうなんですよ。びっくりしましたとっても。社内で作ってても不思議でしたね。あ、そうなんですか。これまんまだじゃんみたいな言いながら作ってました。They'll definitely show a trailer here. Actually, just waiting for it. Not all companies have English channels or channels with dedicated translators. The one before this, Konami had a translator. Although the game's shittier in that presentation, for some reason they had the funding to actually have a translator. ゼルダ無双厄災の黙示録はですね、ゼルダの伝説ブレスオブザワイルドでは、実際に直接は描かれなかった100年前の大厄災、こちらにフォーカスしたタイトルで、そこの知られざる歴史を皆さんにご体験いただけるというタイトルです。まさかそんな時が来るとはという。我々もとはそうなると思いませんでした。はい。で、ビジュアルや世界観は先ほど見ていただいた映像の通り、ブレスオブザワイルドを継承してまして。断片的に描かれたその100年前の大厄災を実際にそのアクションゲームとしてご体験いただけるのがこのゼルダ無双厄災の黙示録になります。アクションゲーム。では次お願いします。ゼルダ無双という、無双シリーズですのでプレイアブルキャラクターがたくさんいるっていうのが無双シリーズの楽しみの一つですけども、今回はもちろんリンク以外のさまざまなキャラクターもプレイアブルになっています。記載の通り、4人の英傑ですので、Breath of the Wild 彼らが実際に生きて体験したことっていうものが今回描かれます。で、彼ら自身の、その思いですとか、そういったところも描かれて、でしかも皆さんに実際にプレイアブルとして彼らを操作して一気当選の無双アクションを楽しんでいただくことができます。はい。では次いきます。はい。で、ですね、今回無双アクションでどういったところが特徴なのかと言いますと、ブレスオブザワイルドではリンクがずっと携帯してましたシーカーストーン、こちらの方で、キャラクターの固有アクションがご用意してます。先ほどの映像にもちょろっとありましたけども、 I think it's better to stomach the resolution if I don't maximize it. 今回は無双ですんで、砦ごとぶっ壊しちゃったりとか、リタロックを操作してるのはあの人ですけど、あの人がこうやってシーカーアイテムを使ったりとか、シーカーストーンによってのThere's a Pinoy in the chat. キャラクターによって、その効果が全然違ったりアクションが全然違ったりするんですよね。ね。はい。はい。不安にならない。英傑ごとにこういう That's what you say if someone asks you a random question and you weren't paying attention. You just throw a yes in there. はい。ありがとうございます。はい。ということで、これまで That could be a meme. That's actually memeable. ブレスオブザワイルドの方のムービーにちょっと出てたりとか、そういう部分はありましたけどね。実際にじゃあそうですね。しっかり見られる、さらに自分でそのプレイアブルとして操作できる。I'm still too lazy to get that platinum for Ghost of Tsushima. It's a random thought. はい、では林さん、なんと本日はそうですね。世界初公開となる実機プレイを披露していただけるということで、そうですね。東京ゲームショー。They keep spamming そうですね。And はい。ということで、今回はリンクを使った実機プレイを世界初公開します。ありがとうございます。待ってました。ラブネ。いやもう皆さんね楽しみにしてたと思うんですけれども、ここでさらにもう一方ゲストが来てくださっています。お越しください。どうぞ。はい。どうぞ。では、自己紹介お願いいたします。はい、光栄テクモゲームス古澤です。よろしくお願いします。お願いいたします。さ
それではここから世界初公開となる実機プレイ見ていきたいと思います。プレイを古澤さんにお願いしまして、解説を林さんと松下さんお願いいたします。ですね、プレイアブルお見せする前にちょっと簡単にご説明なんですけども、今回お見せするステージは物語の冒頭の、ハイラル平原のステージをご覧いただきます。はい、で、その、リンクでプレイをお見せするんですけども、途中ですね、未公開のキャラクターも出てきます。未公開まだお見せしてません。お見せしてません。はい。いいや、ごめん。はい。じゃあこれをですね。And you can tell if there are no dedicated English channels if you're seeing non-Japanese users in the chat. That's one indicator. はい。行きましょう。それでは切り替えてください。お願いします。行きましょう。めっちゃ文字とかも。はい。そうザワイルドですね。I wanna try 360 later. お願いします解説を。はい。Another Switch exclusive. Oh. So this time they turned Breath of the Wild into a Dynasty Warriors kind of game. ブレスオブザワイルドではリンク一人の冒険でしたが、今回はハイラル王国であったり、 That's from the observation. I believe they're called Musou games, where you fight hordes of monsters. You're a one-man army. The one-man army genre. まだこのタイミングはまだリンクはみんな他の兵士と一緒に戦っているっていう状況なんです。そうですね。装備について I may get the PS5 if there's a good game released bundled into the console itself. For example, Horizon Zero Dawn. Not Zero Dawn. Horizon. I forgot the title of the sequel. That's Horizon. Horizon 2. So, Spider-Man, I'm not so enthralled or enticed by that. And then the others are pretty much remasters or new editions only of existing games like Demon's Souls and Devil May Cry. Devil May Cry I'll be streaming on PC. I'll be playing it on the PC. 本当だ、奥に見えてますね。綺麗な状態のハイラル城が。薬剤が起こる前のハイラル城。門もある。奥に広場みたいなとこもあるんですね。そうですね。あれがちょうどバトルが開始地点だったのがちょうど式典上に。So it's open world just the same as Breath of the Wild, just with hordes of enemies. はい、ちょっと必殺技あたりもお見せしましょうか。You can see some frame drops over there. I'll try changing the resolution again later. They go back to the panel. I'll try. 今表示されているウィークポイントゲージというゲージを減らして、敵の隙をついて、戦っていくという流れになります。これ前作の時もありましたよね。そうですね。なんでただ正面から戦うのではなくて、敵の隙であったり、カウンターであったりを狙いながら戦っていきます。And you would also notice that the trend for RPGs is they're all venturing towards, they're all leaning towards action, real-time combat now. So that's both good and bad for the industry. So sometimes it becomes tiresome and repetitive if it isn't executed well. And also if everyone's going for real-time combat, it would feel pretty much the same as any other game. So I would understand if some players are against it, since you would get burned out from the same combat.
璧なタイミングで今成功していただいて、あで今この青 If that's the only thing available. そうですね。拠点のはい敵の物資を獲得してさらに次の戦場へと行きます。また次の拠点に向かう。そうですね。アイテムも手に入るんですね、地中ゼリーとか。そうですね。アイテムであったり新しい武器であったり獲得してさらに次のバトルレーンのためのはい。おそらくまたさらに強敵が出現します。いる、なんか味方がいる。そうですね。やっぱりこれが100年前の戦いで一番ブレスの世界とは違うところかなと思います。リンク一人でしたからね。そうです。はい、つけましょう。はい。これで今右に出てる拠点を制圧するっていうミッションをこうやっていく中の一つを制圧したよということですよね。そうですね。右下にマップが出てますので、そこに向かって、攻略していくっていうこの辺は今までのゼルダ無双と、はい、同じような。Yeah, I think the main concern for Switch users is this game could be too demanding on the console. Which is why there are rumors that there will be a Switch Pro coming few months. Hey, we're getting spoiled on the story. Asukete, help me. Sorry, I'm lagging again. So Zelda's gonna get debated again by another artifact. And get dragged into another wave of endless problems. Oh, there's a pretty long demo. You can tell from the demo that the game's near release. This is a long demo. There's already plot points. There's a lot of combat already in place. Not seeing bugs so far. But this one is close to release, I'm betting. Whereas compared to FF6, for instance, it may take quite a while. Since the trailer focused more on cutscenes and not enough combat, so it's not yet polished. そうですね。はい、今リモコン爆弾で、ボコブルの砦ごと破壊するアクションを見ていただいている。あ、本当だ。もう使えますね。はい。ああ。ですね。アイスメイ What's that black spot? でも、氷を出現させて空中攻撃につないでいける。Oh, it's cooldown of something. もう一回やってみましょうか。あ。そしてどんどん城下町の方に来ている。そうですね。はい。キャラクターアクションと、シーカーアイテムのアクションを駆使しながら、戦場を攻略しています。I don't like the position of that. で、先ほどの、強敵ボコブリン That gooey. ちょうど今、アイコンが出ていると思います。Like there could be a better spot for that. Not in the middle of the screen.
Maybe そうですね、ガードを固めている敵に、add more, lessen the opacity. That could also be. そのガードごと、はい、対して、このように強敵を、シーカストーンを駆使して倒していくという。私たち四角いのと丸いのをこう交互に投げて精一杯だったんですけど投げ放題でしたね。Seems that 100年前のリングです。this game is more combat heavy compared to its predecessor. そして何気に BGM もすごいアレンジがいいですね。そうですね、BGM に関してもWhereas the previous one is more on exploration. ブレスオブザワイルドのサウンドのアレンジであったり。Heavier focus on exploration. This one is on combat. そうですね、青ボコブルが。あとはおなじみの樽ですね。であったりですとか、はい、シーカーアイテムであったり、こういうアクションを使って、地形であったり環境であったりを利用して戦っていくという形です。こんなに栄えてるたんですね。そうですね。これも This battle is kinda long. 見られなかった。はい、ハイライトの姿が。ちょっと比べてみ If た I い。were playing this, I would get bored pretty fast. これが制圧できれば3分の2制圧。 Combat is dragging out too long. またそうですね、強敵に対してカウンターのチャンスが出ましたね。あ、ちょっと遠かったですね。I thought we were playing Fortnite タ there. ーンセールで攻撃するみたいな。あ、そうですね。そういう感じですね。はい、出会ったりというようなコンボもつなげます。回避ジャストは一発で成功できたんです。そうですね。Oh, this is so I think this is the final game that they'll be showcasing here for their 敵の突進攻撃に slot this night. メーカーでなるほど。でさらにそこから、はい、すぐにウィークポイントゲージをすべて削れたと。突進を今止めた形なんですね。そうですね。氷に激突して、はい、チャンスの時間を作った。さあ残り一つの拠点に向かいますと。ちょっと拠点が遠いですね。あ、ファイヤービズローブ。嫌なやつですね。そうですね。シカ川に登ろうとすると現れるイメージが。今ちょうど先ほどのインパが操作可能になって。 Just like to point out, there are I think too many enemies. お願いします。Oh, はい、イン can you swap characters? かっこいいイメージがあったんで。Oh, it's cool. そうですね、100年、はい、100年後リンクを導いてくれるような役柄で登場しましたが、100年前のインパとして、はい、操作してリンクと同じく活躍できる。なるほど。リンクでは ZR 攻撃 And I think if the schedule is if the other lineups for tomorrow are decent, I may stream those as well. So for now, I'll be holding off on gaming for a while. But I could play Bloodstained as an emergency content, as I've said. If the download speed is unfavorable for streaming. 熱いですね。危ういズロー、危ういズローですね。全然違う、さっきと。そうですね。韻を吸収するほど分身が増えていきますので、本当だ。はい、こちらの手数が増えてウィークポイントゲージのを削る。Is there a Switch Pro already? I'm not sure. で、韻を集めている状態では、はい、必殺技も強力になりまして。強敵をかっこいい。じゃあこの辺に When is Zelda fighting? この辺なんですか？見たいでしょうけど、まあ今日はこの Yeah, 辺。 it's a ninja character. So that's a bonus for the game. It's a new take. You can use other characters. That's new from that's different from the previous game at least. A Musou type of game, still open world but more combat heavy.
そうですね。はい。はい。じゃあそこをご紹介しましょうか。お願いします。はい、お願いします。I still won't buy the Switch though. インパです。はい。はい。ちょっとね、PV で背中だけ映ってたんで、ちょっとはい。初登場じゃ実はなかったっていう。そこもはい。Because Animal Crossing is in there. はい。すごく盛り上がっていただいて、とても嬉しかったんですが、はい。新キャラクターの。I wonder if there are still people playing that game. リンクを導く Or have they already moved on to100年前の若かりし姿で Fall Guys? It's a different genre. そうですね。先ほど見ていただいたような術であったり、体術であったりで活躍するキャラクターとなります。はい。本当にさっきの最初に使ってたリンクとはまた違うアクションということで。そうですね。やっぱりキャラクターによって全然アクションを今回変えていますので、今のリンクとインパだけでもだいぶ違うのを見ていただけたと思いますんで、はい、そんなキャラクターが多数出てきます。はい。まだね、その英傑とかは見れてないですけど、今の見るとすごい楽しみになりますね。どういう風に戦うんだろうっていうところが。はい。はい、ありがとうございます。多分ぜひね、皆さんね、楽しみって言ってる方がいるんで、はい。ということで、実機プレイ見れてもう本当に私は嬉しかったですけど、いかがだったでしょうか。続きまして、ゼルダ無双薬剤の目視録の新情報をいくつかご紹介いただきたいと思います。はい。林さん、何が出るんですか。そうですね。実はですね、今日初登場の映像もお持ちしてますので。Well, if they're not showing any other footage or another game. No, this is the official trailer. Oh, it's so pixelated in 240p. Did I do it? Link, また背が伸びたんだ。でも変わらないね。It didn't change much. おめえらなら足手まといにはならねえな。実は肝心の真珠の方が厄介なことになる。 That guy looks funny. とにかくデスマウンテンに行ってみるとしようぜ。真珠の繰り手引き受けさせてもらうよ。You can different characters. 大事はないかい。おひさま。 Still likens to Dynasty Warriors. So they took a lot of elements from that type of game. Oh yeah, look at that FPS. Those were FPS drops. They may have to adjust that. Oh. Lagging again. The title is pure Japanese. はい。はい。新 PV いかがでしたでしょうか。いや。もう Yeah, 皆さんがコメント that sums up the entire reaction of the world. あーっていうのの連続でしたね。Yeah. Yeah. ブレスオブザワイルドでは100年 Not good, it's not bad. すでに過去でしたので、英傑たちとがどういうふうに活躍したかっていうのは本当断片的にしか入れなかったんですけども、今回はその4人の英傑がI am pretty excited for Final Fantasy 16. でどういう戦いをしたのか。 But it looks like it's still in its early stages of development, so it's definitely not coming next year. なんかもうその100年前いろんな戦いがあったっていうのは。 But from what I've seen, at least there is a trailer and there is gameplay footage, unlike FF7 Remake Episode 2, where we have nothing. So, I have to guess for a timeline. FF16 will come before Remake.
と思います。はい、なんかその、まあコメントのにもあの場所だっていうようなのが思えるような場所があったり、あとその真珠をなんかその使うっていうふうに英傑の人たちが言ってたりしましたけど、そうですね、本当に実際にこういうふうにやってたんだみたいなのが、そうですね。はい。はい。そうですね。はい。Yeah. So those are the three reactions for the entire Koei Tecmo presentation. そうですね。はい。Yeah. 独り言になってますけど。はい。ちょっとね、なんかそうですね、今コメントにもありましたけど、いざ見るとじゃあその前世紀の真珠はなんかこうビームを打ってるイメージがある。 The net is fluctuating again. Not sure if it is AAG or if it's just I'm streaming too early. Regular congestion is actually causing catch up or download and upload rate. Not sure. I'll have to test that someday then. When the actual emergency maintenance for the Asia America gateway is actually done. When it's done, maybe stream earlier. Not sure. Just to check if it's actually actually the congestion, the number of users. はい、今回ゼルダ無双薬剤の目視録はブレスオブザワイルドの100年前を Get a wooden sword. ゼルダの伝説ブレスオブザワイルドセーブデータの連動をさせていただくことになりました。はい。はい。ブレスのブレスオブザワイルドのセーブデータをお持ちの方は本作で記載の訓練兵の木剣、こちらの方が皆さんにプレゼントというか、まあゲーム初回起動時に全員もらえるということになります。で、まあお鍋の蓋を持ってぜひですね、100年前の世界を走り回ってみてもらいたいなと。はい。これなんかこの武器自体がなんかちょっと特殊性があるとか、何かに使えるとかそういうことなんですか？ちょっと記載してますけど、この訓練兵の木剣自体の武器の性能もしっかりあって、どちらかというと、まあ訓練兵の木剣なんでアクションがあんま得意じゃない方なんかがそのオートガードが発生するっていう特性があるので、ちょっとこう遊びやすいですよっていうような形。Good enough. That's good. That's enough Zelda. About this one. 卵を託されたのは運命なのかもしれない。よかった。生きていてくれて。もう会えないと思っていたから。This is still Monster Hunter. Not sure. There are dinosaurs. Okay, this is not. Oh, wait, maybe it still is. Can you get a harem in this game? Yeah, the monsters look like from Monster Hunter. Yeah. I knew it. I knew it. I also knew it from Switch because the characters are more cartoonish and so that was the promotional video for Monster Hunter more Stories 2 childlike. Wings of Ruin. Now, what can you tell us about the game? So, we announced this the other day. So, thank you everybody for all the great responses to our reveal. So, this is a game that's slightly different from the normal Monster Hunter games where you're a monster hunter and you're fighting monsters. It's a very action-focused game.
In this game, however, it's going to be different. It's Yeah, going it's to a be a kid-friendly role-playing version. game. It's like a Pokemon game now. And in this world, you're going to be able to become a monster rider and form bonds with monsters, which lets you kind of raise them and explore and do all sorts of really interesting RPG things. So with them, you're going to travel to various locations and progress Let's through check the stories and toxic quests, so chat. very RPG-like. So now, I want to give you a basic explanation of the Monster Hunter Stories 2 setting. So in this world, Rathalos, all the Rathalos have mysteriously disappeared from the world. So the protagonist is a descendant of the legendary rider Red, and they meet a Wyverian girl who has been entrusted with a mysterious egg. The two then set on an epic tale surrounding the Wings of Ruin. And as you saw in the video, there are several familiar monsters such as Rathalos and Legiana. Lots of monsters that you've seen from the other games in the Monster Hunter series. This game just reinforces the fact that the game industry is lacking ideas. We would rather just make spin-offs, remakes, sequels, all just to retain the IPs themselves. Not the normal action way, Just but to reuse the like, slightly IPs different instead way. of creating new ones. Now, can you tell us a So little bit more that's about the characters? plague, I would say, over here that is gonna show the you gaming this. industry is So, suffering from. Yesterday, he introduced the character Red. So he is actually kind of a legendary rider. He's not the player. We want to make sure that you know that he is a legendary character in the world of Monster Hunter Another Stories 2, Wings of Ruin. And so we can't tell you too much about him because that will reveal too much about the plot away. I'm just checking But on just the so you know, network again. the protagonist of There, this game that. is going to be the grandson of this legendary rider. And for this, your protagonist, you're going to be able to customize the character as you want. So you can kind of make, make a character that really fits you. You can do all sorts of things to make them look in whatever way you want. And you can see 4 versions of a character that we made. These are not the characters you can play. These are examples of the character customization that we have for you, waiting for you in Wings of Ruin. Like, wow, she's commenting on how all of them look really different. So yes, there's lots of options to customize your characters. So one thing that's interesting is that these riders have weapons, and these are a lot from the series. In addition to the Great Sword, Hammer, Sword and Shield, and Hunting Horn from the previous game, we're planning to add 2 more weapons from the Monster Hunter series. So we hope you look forward to finding out what those are. What's that? So now we have another character to talk to you about. They all look like kids. They lagged. Yep, I lagged. He's only on Twitch. Just on Twitch. Gaijin, please. Oh. This is something that wasn't included in the video. I brought something to show you guys. Right here. So this glowing thing you see over there is something called a kinship stone. Kinship. So the kinship stones are something that riders use to deepen their bonds with their monsties that they team up with. So Anna is not a rider, but she does have a kinship stone, and this is key to the story. Oh yeah, that reminds me, I have to research on using 2 internet sources to stream, so a lot of people are probably thinking I'll be about, using DSL to what sort of story is going to wait for us, but load the live videos, and I'll be using my mobile hotspot for streaming. The trailer. We will be telling you more about them in the I think there's a way. There are, of So course, many other characters in the story. I that may we're not do going to that. today. I'll start researching it please look later. forward to learning more about them as well. So that thank you for the tomorrow new I'll be information. ready. I really look forward to finding out what it is.
As I mentioned earlier, there are What some did you aspects say? of this Monster game that Hunter tie into Rise? Monster Hunter Rise. Atelier So Rise. look forward to that as well. There's also things in Monster Not Hunter enough Stories ideas, 2 game. Wings of Ruin that are in Capcom, Monster not Hunter enough Rise. So ideas. there's a lot of information, kind of collaboration between these two titles. 視聴者の皆さん、そして So お持ち next, の皆さんが、このモンスターハンターストーリーズ2を遊べるようになる When do you expect people will be able to play Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin for themselves? And Matsumoto, Tsujimoto says that we're planning to release the game in summer of 2021. You can see it on the screen right there. So, we're developing Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin not just for Monster Hunter fans, but for all RPG fans. So, はい、ということで、ぜひ続報とそして発売 Great. So keep an eye out for more information. いただければと思います。さあということで、もうあっという間なんですが、 and wow, I think that's about all the time we have today. この後はなんかすごいテンションの平井さんのところに行かないといけ I ない think next up is Hirai-san going to go with some crazy, super exciting. They're commenting. I'm not sure. This part is not simultaneously interpreted into English, but the two great special guests have a really fun kind of dynamic between them. They're up next, and he's commenting on how they're a really interesting pair, and they're going to be really hard. It's really hard knowing that they're going to be following him. So. さあということでこちらのパートの方はそろそろ終了となってしまいます。 So now we're coming to the end. So right before we end, is there anything else you want to say to the viewers before you go, Mr. Tsujimoto? So today we introduced two games, Monster Hunter Rise and Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin. Yeah, and they're just one game, Monster Hunter. We just, announced these titles right now, so there's Sad. tons of things that we want to talk about. Fudge. But I think that will have to come out at a later date. We showed some gameplay footage, so I think that's what you're going to see now, but we're going to make sure to keep giving you great updates as we move on to the future with more information about the game. So please make sure to follow our official Line account or Twitter or Instagram Lines or for all Japanese. the other official accounts that we have. That's what they use. For more information, like little short videos and bits of information and pictures and so on. はいというわけでこの2タイトル皆様ぜひよろしく So I hope you're all excited for more news about both of these games. ぜひ情報の方は今ご紹介もありましたが、 Thank you モン very スターハンター much. の公式 LINE アカウント、 Now, Twitter、Instagram など make sure, she's SNS の方でも reiterating, make sure to follow their official social networking services account so that you can find out more information. He's talking more about the crazy people who are going to be following them, the crazy and wonderful people who are going to be following them. ということで So, 以上でプレゼンテーションの方は終了となります。 that's going to be it for this presentation. Up next is a special program with で辻本さんと一ノ瀬さんにも後ほど I didn't catch the Street Fighter portion. Hirai-san, Mr. Hirai and Ms. Chocolate, and then after that we have some more information with Tsujimoto and Mr. Ichinose as well. So please stay tuned for more information. So Mr. Hirai, Ms. Chocolate, come on, take it away. すいません、私音量を間違えましただいたいこれぐらいのテンションです。はい、マイク入ってないと思ってたんですね。マイク離してても拾ってましたもんね。はい、だからショコラちゃんの手持ちのダイナミックマイクの方に音を乗せるつもりがですね、はい、全然拾ってたということであのテンションでは私持ちませんそもそも家にいるとき非常に暗いです。そうですね。そうですよね。そうですね。普段を知ってる方はspamming そうですね。はい。そうですね。はい。モンスターハンターライズ、そして、モンスターハンターストーリーズ2破滅の翼の情報は皆さんいかがだったでしょうか。はい、ここからですね、私、カプコン TV の MC アメリカザリガニ平井と、はい、私アシスタントの池田ショコラでお送りしたいと思います。はい、よろしくお願いいたします。ね、リモートサポーターの方々も、今どんな感じでしょうか。 Capcom USA, but there are no translators. わー、元気ね、遅い時間になってきましたけど。本当ですね。でもみんな元気そうだ、よかった。全然眠くないよーみたいな方手挙げてください。いろんな人いる。Viewers from home. 全然眠くない。逆にちょっとやばいかもっていう方手挙げてください。My net is やばい。やばいかもというのは眠たいかなって微妙に微妙に。いや全然そんなことなさそうですよ。
いいたします。はい、ということでございまして、じゃあ、こちらにはですね、先ほど、ご紹介しておりましたけども、モンスターハンターライズ、そしてモンスターハンターストーリーズ2、破滅の翼のプロデューサー辻本良三さんとモンスターハンターライズのディレクター一ノ瀬康則さんに So お another 越しい thing た that だく I'd 予 like 定でございますけども、 I'd have to research is the phone affecting the internet, not the 大丈夫そうです。 not the cell sites or the よろしくお願いいたします。 transmission itself. Maybe it's the phone. When it overheats, it underperforms. 応援していただいて。 That maybe a dedicated LTE modem would perform better. That I'm not sure. 違うんですよ。 There's a lot of unknown factors in my poor quality streaming. 一ノ瀬さんどうしたんですか？ As a noob, I have to learn it bit by bit from trial and error. 確かにね、大変な時期かもしれませんけども、テンションは So adapt to the times. はい、慣れます。 Yeah, internet in the Philippines is still a big struggle. 始まってる？あげます。あ、始まってます。リハかどうなのかちょっと分からなかったので。こっちの方はね、緩やかな雰囲気で。こっちかなり緩いかもしれません。分かっております。同時通訳なくなっただけでどれだけもう自由度が増すかね。自由度が増す本当。なんかこう同時通訳の時だけピリッとするみたいなことあります？なんか違う。なんか違う。 So this is pretty much just commentary. ある程度はちゃんと説明しない。まあ毎回そうなんですけど。はい。まあ通訳しやすいように。 I think it's still Monster Hunters. Without a translator. なるほど。Okay. Try. If YouTube even opens my shitty net. And see if the Koei Tecmo presentation is... Oh, that's me. What is this? Yeah, these are the two games that Koei Tecmo presented, Atelier Ryza 2 and Breath of the Wild 2. What is this? Check this one. Or is this just a recap of... 覚えてない。なんかついてます。なんかついてなんかついてます。統括部長みたいなやつついてるんだ。役職手当いただいてます。It's focusing on Nier. 役職 Nier 手当って Replicant. いくらなの？まあちょっと缶コーヒー買えるぐらいの。安い。 The music is amazing. コメントでね、これはニーヤトークなのかっていう。ニーヤトークですよ。これがニーヤの本質ですよ。そうですね。でも今日は本当にね、お酒入ってないんで真面目な話。Don't know what Nier Replicant is. It's a ちょっとじゃあもう remake-ish remaster of the original Nier game, not Automata. はい、最後のトピックはシリーズのプロデューサー S、オートマタのシニアゲームデザイナー T、リインカーネーション Automata. This is Reincarnation, the mobile game. ディレクター I、宣伝担当 T が Y 氏 And の this one is the Replicant, the first game. うわ、いいよね。だからじゃあ行ってみましょうか。スライドこちら。I think it's the Reincarnation and Automata. 私から見た横尾太郎、横尾さんのいいところ悪いところ。これ知りたい。最悪だよ。いや結局ねみんな知りたいのは横尾さんのことなんですよ。そうですか。はい。ニーヤファンイコール横尾ファンですから。まあ身近で見てる伊藤さんどうですか、横尾さんの印象。そうですね。いいところ悪いところ。いいところを言うんですけど。 What I'm kind of curious is how come the game directors are really young. That's pretty impressive, actually. この間ちょっと控室とかにいたんですけれども、なんかすごくね話題を振ってくれる。 Like they're in their 20s and 30s. 違うでしょ。いい話はいい。そうかもうちょっと聞いた方がいい。 That's actually impressive. すみません。だからなんかそうですね。まあご自身でもすごくいいゲームたくさん作られてるんですけれども、なんかなんですかね。更新のことも気にしてくれてるのかなと思ってて。いいぞ、そういうのだと。なんか私はたくさんエキスをね吸って。Like the hierarchy in Japan is, I think, different in regards to game companies.
ちょっと意味が分かんなくなってきたけどでも褒めてる空気感は伝わってくるからありがたいです。そのダメなところ悪いところとかは After I'm just listening to the music. それを聞きたいんだよ。ムカつくところ。So it's just all talk. Is this still live? It's able for this live stream. Okay. I think the next one is this unknown. Wait, this IO data device. Weird. So I think that's it for tonight. I don't really have anything else in store, and my net is pretty inconsistent as of late. Don't really have any plans of playing tonight. Also the following nights because it's still TGS season. I may watch again depending on network conditions. Again, usual network conditions suck. And also finding a way to utilize two internet. Maybe that's how we aim to improve it. I'm lagging kind of bad. So thanks guys for watching. Thanks Yaji for watching. I think everyone else dropped off because the quality of the stream sucked and there's not really much to preview. But mostly because I think my resolution and my buffering sucked. That's why nobody bothered to watch. Just waiting for the net to revive again before doing my usual outro. I'm looking at the other screen, by the way, for wondering why I'm looking always over there. I may not even get the chance. Waiting for it to stabilize before the outro. Not even stabilizing.